Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hamu angka dongan, tabege ma hata ni Debata di hita di bagasan Minggu sadari on, di hari kemerdekaan Republik Indonesia na pa-80 taonhon, i ma sian 1 Petrus 2, mamungka ma i sian ayat 11 ro di 17. Songon on ma hatana. Di hamu angka dongan na hinaholongan ni Tuhanta, apala di bagasan sadari on, sude do bangso Indonesia marlas ni roha ala naung mangkilalahon kemerdekaan. Alai i do tutu, sungkun-sungkun nuaeng, apakah kita sudah benar-benar merdeka? Apakah benar-benar kemerdekaan itu sudah dirasakan oleh setiap orang? Mungkin alusna ndang. Mungkin alusna nunga. Anggo sian pengakuan hita nunga merdeka. Manang boha pe dohonon ni hita nunga merdeka. Ndang dijajah be hita, ndang diperbudak be hita, ndang diperhacoba be hita. Alai nunga merdeka, berdiri sendiri. Alai molo taida do hamu angka dongan, toho do naung merdeka hita, ba hita mangalusi. Hita mangalusi. Bila masih terjadi kekerasan, penindasan, intimidasi, pengelompokan, hupikir ndang dope. Ndang dope. Boasa di zaman ni perjuangan i boi sada sude, tanpa memandang bulu ise pe halakna, sai adong maju mangalo musu i. Boasa ia dung merdeka nuaeng, hira na mandok, on do tanonami do on, on do luatnami do on. Ndang boi asing sian i na ro tu hutanami. Manang songon i do hamu angka dongan, naeng taida nuaeng. Songon na hudok di partangiangan, ia kemerdekaan i andul do dao dumenggan na pinatupa ni Debata haluaon i. Kemerdekaan yang Tuhan berikan kepada umat manusia yang percaya kepada-Nya adalah kemerdekaan yang sejatinya. Ndang adong syarat disi. Alai betul-betul do hita nunga merdeka sian dosa, hamatean, sibolis. Masalahna, adong dope sian hita naung dimerdekakan, na patundukkon dirina tu toru ni huaso ni sibolis? Adong. Apakah masih ada yang menjadikan dirinya sebagai hamba dosa? Ada. Tetapi kemerdekaan yang sebenarnya sudah Tuhan berikan. Antong di hamu angka dongan, aha do tanggung jawabta tu pamarenta? Nangkin didok di ayat 13 dohot 14, unduk ma hamu marombo nasa uhum na sinuan ni hajolmaon ala ni Tuhan i, nang maradophon raja parhuaso parginjang, nang maradophon panguhum angka na sinuruona, maminsang angka sibahen na jahat, alai mamuji ia siulaon na denggan. Sebenarnya, Ndang masuk akal, ndang masuk tu roha pandohan ni si Petrus on. Ndang mungkin. Mungkin na deba na ringting do i. Tarhona dope dohonon unduk ma hamu maradophon nasa uhum na sinuan ni hajolmaon. Hape hatiha i halak Jahudi dihotangkup, digosa-gosa, bahkan dibunuh halak Romawi. Karena itu suatu kebodohan jika Petrus mengatakan, "Hormatilah pemerintah, tunduklah kepadanya." Di hamu angka dongan saporseaon. Ndang na sala mandok si Petrus, daong. Ala memang i do hata ni Tuhan i. Molo tajaha di Rom 13 ayat 1, didok songon on. Tiap-tiap orang harus takluk kepada pemerintah yang di atasnya, sebab tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari Allah, dan pemerintah-pemerintah yang ada ditetapkan oleh Allah. Jadi Debata do na mamillit nasida. Debata do mangkalomo nasida, ula-ula ni Debata do nasida di portibi on, di negaranta on. Alani, unduk ma ganup halak tu pamarenta. Unduk songon dia? Menempatkan diri di bawah, yang selalu menopang, yang selalu mendukung, yang selalu mendoakan pemerintah. Karena dikatakan, "Doakanlah negerimu di mana kamu tinggal. Sejahtera kotamu, sejahtera negerimu, sejahteralah kamu." Jadi molo adong na mandok, "Ah, au satongkin do di Sibuluan, di Sibolga on. Ai tong na so dison do au. Tong na ingkon mulak do tu bona posuk manang tu hutangku." Ba tong saleleng mangula ibana, ndang adong be sibaenonna, ndang adong sipatupaonna, ndang sitangiangkonna pemerintah. Nunga sala songon i di hamu angka dongan. Alani di hamu angka dongan, na paduahon, aha do tanggung jawabta tu masyarakat? Tanggung jawabta i ma